Inhliziyo xa inje mfondini imanxebanxeba kudala ixheleka. Heyi, khawutsho ubujolaphi? Eyi, doctor, kudala ndihamba iinyawo zinodaka. Ndijole kwenye dolophu zapha e-Eastern Cape. Ndiyonqena uyibiza ngegama. Kodwa ndathi makhe nditshintshe iphatheni mhlawumbi kuba bhetele. Ndaya kwenye iprovinsi, hayi, akujoleki doctor. Kukrazuka intliziyo, ndicela undithunge doctor. Eyi, yho, andazi noba mandithi umjolo mawuvalwe wena. Xa unje mfondini inonza kuqala ngaphi? Yho, ndiyakubona mani, kudala uhamba ujola ne? Akujoleki, hayi mawuvalwe madoda. Umanxebanxeba, ubhondibhondi. Yho, ngathi kuyaxokwa xa kuthiwa uzinikele enkonzweni. Eh, uzinikele nyhani. Eh, amen. Amen. Tata. Eh, ndizoxolisa ngomisa ndithwele isinqwazi la. Besikolula kwedini. Ndinamaduma la we abantu abadala bandigcokisile. Zawuba straight kwedini. Kodwa ke asikho lapho nam. Ebendiqeqesha. Uyasola nje bethuna. Lithi ilizwi la we. Amen. Umqolo wesidenge ululwa ngentonga la we. Ubambe yona, ubambe yona kwedini ululwa Kodwa ngomnqumo. ke hayi namhlanje ndivuke ndinyu nam. Amen ndoda. Ndinyu born la we. Uzele ukutsha. Inoba uyekile nalo mgubo. Eh, hayi andikho lapho. Ikuse ngase nisibhekelise isitya semali la we. Singabhekeliswa masisuswe. Bona sigcwele qhu. Hayi kwedini, hayi kwedini. la we. Eyi, yi-risk yodwa le. Ngathi sawuba nengxaki apha. Hayi, but andikho lapho la. Bethuna, akhe sifihleni iipesi zethu. Fihlani, fihlani ibhegi bethuna, Itsho. fihlani. Kwangwa cause usplinto konakele. Yebo, ikuse. Ebeseza kahle kusuke kwathini? Ziyathini? Ah, uyokwaqalile. Ikuse. Zikhona izinto Konakele otherwise zikhona ke. izinto. Yefondini usenkonzweni apha. Okay, hayi. Yemadoda. Okay, hayi sonke zimnandi la we. Izinto ke ngilaa mgubo. Otherwise. Happy Sunday bantu abatsha. Esisithi nje lo mntana uphinde warayithi. Khawukutsha kade ndimtshamana apha esipanini yabo. Njengokugotywa kangaka abanye abantu bemdaka nje simdaka thina funa usebenza njani wena le nto uba sithi sisebenza sonke kodwa wena uklini wenza njani wena wedwa? Hayi, experience edibene nesipiliyoni. Kusejonga yabo into endizoyenza nje begotywa kangaka kuyagotywa apha. Ndifuna uhamba ndibheke phaa ethoyilethi. Ndizawuhlala phaa. Mna ndifuna uphuma xa sekuthiwa yilantshi kube khona ndiphumayo. Plus kuthiwa ngithalala ke le nduna yalapha le. So nawe nje ungakuziyekelela. Ndifuna undibonise yona futhi. Oh batsho. Okay, ngena xama amanzi waqhelile. Ngicela sidibane apha eofisini. Cacile wena uzogegeleza apha. Ndiyimi induna yalapha. Khale sami isihlangu apha. Hayi bo, mhlekazi, uyithethe serious into bendiyithetha na. Asihambe, Bengekho siye serious, ofisini. Mhlekazi, ndiyakuthanda Thatha ibhegi yakho umkapha. Ukhwelise phezulu Cimba ekliniki. kupha. Uzowenzela uzophula mhlekazi, ndiyakucela mhlekazi.